Bumba. Wah happen to yuh, my youth? Wait, mi didn't know seh a duppy bird. Sure know. Nuh know weh yuh run fah, yuh know, idiot. Wah happen to yuh, bad man? Mi nuh hear seh mi have mi loss. I a run, I a run. Bad man. Anything run up, run up, get two out of this. Bad man, remember seh nobody nuh live a dem place, yuh know, dawg. Nobody nuh really come a dem place, yuh know. Remember Chupacabra and Sasquatch and dem ting deh gully deh all inna di bush, and Bigfoot and dem ting deh. Anything run up, mi a go slap it, yuh know. Yeah. If I even have Bessie deh. Oh, thank God, mi see somebody. Where this man come from? Yuh know how long mi a go through di bush? Ah, good evening, good evening. Mark Twain, mi have a delivery fi di Mark Twain. Yuh know where Mark Twain live? No, no, boss man, nobody nuh live up this side, yuh know, cuz. Yuh nuh know where Mark Twain live? No. Bad man, a inna bush, a inna some mountains and valleys deh, yuh know, cuz. What am I doing that? Yuh lost, yuh lost. Alright, mi a go so. So mi catch unu, man. So hold on. Hold on. Which shipping company yuh work for? Yuh know seh Island Wide Express wi deliver for, though. Wi deliver anywhere inna Jamaica. So check wi out. Reliable, eh, what? Yo, yuh lucky seh mi never give him two out of this. A shoot, mi a go shoot him with this slingshot, yuh know.